Bon, tsonareo variana, antalana hagnano grève la indro. Ianareo ndraiky azovy tompony fanjakana antala ao. Ireo fo baka. Tanàna hafa ndraiky tsy mboagna magnano manifestation fa antalana miegna ohatrany juste pour vous endormir. Azonareo zay? On essaie de vous endormir amin'ny raha mandalo jiaby, amin'ny raha mandalo Anosibe, amin'ny raha mandalo ao Ambilobe, amin'ny raha mandalo ao Diego Suarez. Zay volaniko, nagnino mba atsika ty voalohany kisasendreo baka. Atsika voalohany kisasendreo. Mais problème, Diego miambigny, Ambilobe mihetsika. Ambilobe miambigny Diego mihetsika. Ambilobe miambigny Nosibe mihetsika. Nosibe miambigny Diego mihetsika. Vice versa. Zay volaniko, mihetsefa atsika jiaby, mihetsefa atsika jiaby. Nde maramila, même maramila. Maramila nareo fa voamenasy boka hato, nisy information hitako teo, ke azova nde menasy maramila zegny. Azova nde menasy maramila. Fôtiny maresaka zay volagnagnay ato, ke avoamenasy ro maramila bio, tsy mila mikorontagna, tsy mila magnano zay, fa ro ndraiky mavita mikorontagna olo. Azonareo, ro mavita magnano korontagna olo. Losy zaho koa, ty maître atsika, le gladiateur, Jean-Luc Javolijara. Maraindray fa nisy olo mikaiky za mivolagna fa nagnino mba monsieur le maire tsy miboaka. Azala fa hitanao misy requin io ke. Anao nde ndatsika agnatin'ny ranomasina fo, fa ianareo fa fitondragna ty fa tsisy raha pare. Jean-Luc Javolijara zay koa miboaka, ro éliminendreo physiquement. Ary anareo vahoaka, mbola haiko fa mbola tsy anognona Jean-Luc Javolijara izy koa misy raha voa izy. Raha tokony volagninareo, tokony mandeha nareo devant la porte de bourre à réglage. Azonareo zegny, izy boka solombava vahoakanareo, devant la porte bourre à réglage andehananareo mivolagna, soit anao mivolagna aie monsieur le maire anay, soit anao miala eto a Diego. Nakapa, je passe pas par 4 chemins. Azonareo zegny, iry député, iry Labanany, iry Asimo, iry ro jiaby tsy mavita raha io, apomavavo. Nagnino tsy volagnindreo fa camion feno mamra vatomanga nomoaly zany azy vidéo zany partage vidéo aby. Baka Ambilobe ao. Sasana aby volagna nagnino tsy roanareo camion no volanko, kaza mandoto, kaza mamakimaky raha. Kaza mamakimaky raha fa anareo mivolagna, ary anareo mihetsefa. Tout simplement, aleva banderole, aleva, comment dire ça, manifestez-vous. Nareo mila magnano manifestation. Fa voleza nareo mavoza intimidation ndreo io. Natoa reo komasy mivolagna jusqu'à boka Antananarivo agny. Fa hitandreo fa mangozohozogny reo zio. Tegna mangozohozogny reo zio. Atsika mivolagna zio, mangozohozogny fitondragna ty. Atsika amizay koa mavozo fôtiny agnaty lohatsika fa reo fa nagnano intimidation, magnano arrestation jiaby igny, arrêtendreo zay. Or ke atsika tsy mandiniky, izy koa fa olo jiaby mihetsiky, tsy possible atsika arrêtendreo jiaby. Zay volao atsika aty boka région Dianasava aty tegna voa Nosibe, tanitsika raviraveny mamravatomanga fa etsika jiaby zegny. Io boka poison tsika ao io, mamravatomanga io. Atsika Ambilobe, ataony forcé magnano déviation io, camion nazy mandeha Voemaro. Atsika a Diego, ataony forcé maire io tsy mitondra, comme ça andeha vangeny fandanagna Diego jiaby ao. I tsy vanga andeha ngaleany forcé. Azonareo? Donc tsy haiko mampavozo anareo zio tanàna jiaby volaniko zegny. Sasa mivolagna Diego bivava. Non, atsika jiaby ao vivava, gasy jiaby bivava. Tsara Diego zaraiky fa mijaly. Tsara Diego zaraiky mitaregny. Atsika jiaby samy bivava, même za bivava. Fa tant que atsika magnano karaha io, atsika zavandreo lavitry fo. Ataova mouvement araiky hely fo. Zavanareo fa tsy maintsy mialamboetry ro. Niany volako aminao nomoaly nandefa ordonnance resaka maramila, fô mavozo ro. Soi-disant za maramila zegny miposy maramila andeha révolte. Zamba zovy. Zamba zovy. Maramila koa ty révolte, ro mirévolte. Tsy miambigny za. Mbla ro mirévolte agny. Fô ty fitondragnanareo fa tsy manjarike.
fitondranganareo mafiaky olo ankadikadalenareo angalagalarinario inventenareo dossier tsisy olo agneky zegny zay mivolagna eto koa mbola masaky mivolagna monsieur le maire mila miboaka dikan'zegny izy complice agnaty raha io miforcer monsieur le maire miboaka fotiny izy koa fa rano misy requin zatry ande poisanao aleonao mitandatsika agnatin'ny ranomasina io azonareo zegny ary tsisy olo maire tsara mivolagna zay fa haiko za tandatsika PDS zegny za na kinieko fo nisafidy non faux zegny invention-nareo zegny mbola mireva nareo amizay baka magnonofo baka nareo io dikan'zay monsieur le maire anao ka za endriky miboaka lera io avy fo zegny amaramila il faut être patient anao mandeha mission igny olo mivolagna aminao fa andalo eto camion ty andalo eto tsy mety mandalo camion anao tsy maintsy miamby igny fo izy koa tsy mandeha ka michange anao azonao bonjour tout le monde zegny volanko voleza anareo mivolagna anareo koa ty volagna olo volanko zegny mandiana amy varavaragna bora réglage amy varavaragna ny Jocelyne Maxime amy varavaragna ny préfet amy varavaragna ny gouverneur irotsy magneky monsieur le maire io mitondra baka anareo ny safidy izy tsy ekendreo ino raha tsy tranganinareo zay nifidy monsieur le maire mila miboaka zay karaha nifidy fantôme izy teo nahazo menace tamin'ny législative nagnino anareo tsy nietsiky tsy niboaka izy tamizay izy niboaka fo oraka anareo tsy nietsiky niany izy koa tenareo maire anareo allo mietsefa zavanareo nareo koa mietsiky izy miboaka fo baka tenareo karaha erreur tamin'ny kobesy iny volaniko zegny erreur tamin'ny kobesy atsika sambatsika ao fo namadika atsika ao tamin'ny kodito koa exactement pareil fa zay tsy hidika amin'ny erreur igny erreur igny nataonay leçon erreur igny nalene nataonay leçon zay amizio zay ambilafo antsiniky zay mivolagna marine antsiniky la sauce marinenay poro caramel raha jiaby marinenay tsara izy koa fa commence masiro io amizay zalokinay baka azonareo zegny karaha loko karaha horita karaha raha jiaby mila marinegna boka tsy mila direct aloha fa elaela zay nivolagna mila anareo fo avokanazy miasa tsara izay ro tsy mikoromboka ro manginy fo io fa tsisy olo mahay mandatsika varitra zegny io tsisy olo mahay mandatsika varitra zay volanko aia olo jiaby zegny firy fois za magnano comédien nakao volanko anareo jiaby mahay mandatsika varitra be aia nareo zio alatranareo varitra igny mamirahavatymanga io izy fo boka mampijaly Madagasikara io koa tsy andry radio le micommande Madagasikara fa mamirahavatymanga tsy hainareo mba zay tsy hainareo mba mamirahavatymanga micommande Madagasikara zava mitomagny izy io boka donc izy ni bloqué ni azovy Trump aide jiaby igny fotiny plus de la moitié d'aide Amérique boka mandeha amin'ny truc de la santé etsika amizay Antananarivo misy hôpitaly azovy tompiny mamirahavatymanga atao hoe le fanjakana mandeha ao tsy magnefa azonareo zegny mais fanjakana ndraiky magnefa izy direct aide boka amy Trump igny izy mandeha direct amy compteny mamirahavatymanga ino amizay ataony augmenter ny facture io boka augmenter ny facture tsisy olo masaky mivolagna izy amizay baka karaha miseny karaha mila maramila olo jiaby commandeny izy amizay izy koa izy micommande mahay magnamia vahoaka ok mahay magnamia vahoaka izy ne serait-ce que 10% amezany tsisy problème le problème mamirahavatymanga io izy mihina izy zaraiky io amizay magnefa olo irany magnano asaratsy karaha premier ministre magnano asaratsy ne premier ministre mais anao koa tafidriky agnatiny mafia io anao tsy tafiala io karaha dealer boka zay volanko karaha Pablo Escobar zay miala amy Pablo Escobar tsy maintsy éliminer Pablo Escobar karaha l'époque tamla légionnaire tu vois anao zio koa déserteur anao tsy maintsy voniegna ça c'était à l'époque je dis mandeha raha jiaby zay fa zegny volanko tsy afaka eky ro jiaby io fôty zay mivolagna zay iala firy olo niala mamirahavatymanga exilé ro en France firy
tsy masaky mivolagna rô fôtiny mavozy la famille-ndreo agny tsao mbola atakeny Mambravatomanga io fo koa karaha amy club 48 volaniko zegny anao koa miala amy club 48 io anao tsy maintsy éliminegna fotiny anao andeha amosa les secret-ndreo bonjour bon dimanche atsika jiaby io voilà zegny volaniko monsieur le maire placenao mbola tsara izy io tu vois anao en sécurité tanà off tsara placenao mediva fo ambila fo avocat-nao miady zegny mo atao hoe avocat dikana atao avocat ambilanareo avocat ne miasa ambilanareo tsara avocat ne miasa ary manafy jiaby sur le terrain soyez toujours en garde azonareo zegny soyez toujours en garde faty ireo io fa mafiavlako aminareo zegny gang dikan'zegny atsika se comporter comme les justiciers azonareo fôtiny reo fa tsy magnaraka lalagna jusqu'à monsieur le préfet mandeha mandika lalagna mandika lalagna afatra boka amy tribunal fa PDS tsy agneky nalefako teo loi jiaby igny tokony attendre 6 mois de vacances io fa nagnano raha zay tataondreo comme par hasard amizay nataondreo anjahaligny raha jiaby zegny tsy journaliste présent nagnino tsy nataonareo transparence baka raha jiaby zegny tsy journaliste présent atsika koa mbola tsiniky dictateur sa fa dictateur izy aminareo baka bonjour tout le monde sa fa izy dictateur aminareo baka nataonareo tsy journaliste nde journaliste fo mivolagna andeha afodifodinareo zay volaniko aboanareo prisonnier politique jiaby le seul nagnano tsara journaliste Fernand Selo mbola nafodindreo koa igny aye liberté de la presse aye liberté de la presse olo jiaby amizay mangigny fotiny avo menasinareo zegny amizay volaniko atsika diaspora atsika la clé-ny raha jiaby io atsika koa mivory atsika fotiny izy koa an-tanàna agny fo atsika sambatsika ao fo mamitrika atsika ao fotiny nagnino tsy amikotrigny volaniko zay fitiavagna vola maro olo tia vola ho pour 10 000 ariary namanao pour andeha hibotika akaty izy mavita mamono anao azonareo zegny fotiny dose io maresaka loatra donc ambilatsika ty au moins atsika misy liberté d'expression mivory atsika mifampivolagna ino raha mety atao amy tanànatsika izy koa mbola roa io fo mitondra tanànatsika amaray volaniko aminareo zegny Mambravatomanga havy anareo jiaby manamanagna tragno jiaby io soit augmenter l'impôt soit alainy zay raha tieny alainy force io amizay on aura que les yeux pour pleurer volaniko aminareo zegny fa nalefako tato liste raha tadiaviny jiaby alainy an OCBO nalefako tagny liste mbola hoavy koa izy adiego ao fa magnano macération ro jiaby zio fa nahazona la mandat ato fa mandeha PMF fa nataony privatiser raha jiaby izy koa fa hidira mbola fa alainy Mambravatomanga tsy mangataka déjà le fitondragna mihitsy mitondra tapis rouge nazy tininao zavanareo ambily be ao maro olo mitomagna ambily be ao mandefa message ato maro olo mitomagna ambily be ao resaka volamenanjeo ro teo soma volamenanjeo tsara mandafa amin'olo jiaby zio ty jusqu'à aia directeur any Madagold aia azovina gnagaja zay volaniko izy koa resaka fitondragna ty Mambravatomanga farany raha jiaby Apollo 21 azovy ni inventé de toute pièce Apollo 21 Mambravatomanga tsisy olo tiamono président de la république zegny dossier incomplet zava fo araiky nalefa en France araiky nambela ao à Madagascar fotony araiky ty double nationalité français malagasy araiky simple nationalité 2 poids 2 mesures nagnino tsy mitovy zegny zany contact l'ONU jusqu'à Mediapart zany volagna tamindreo misy raha tsy manjary eo Madagascar soit la France atsika complice amy raha mandalo amy Madagascar zegny atsika tsy mivolagna atsika jiaby ty tanjazana tsy zaza raiky fa io tsy vitako zaza raiky volagno fa eko za tsisy olo niforce za tsisy olo même ray aman-dreniko même azovy mizaliky javolo jara tsisy olo miforce za raha koa hitako tsara fo za miposy fo même avec le risque maro mivolagna tamina anao ka za mandeha non za tsy olo verijery volagno zay volagno
Anana koa misy ranomasina koa misy requin za tsy andeha tandatsika ao, so misy voay za tsy andeha tandatsika ao, fa maro voay, maro requin ao a Madagasikara. Ireo tsara tia tanindrazana, ireo tsara tia tanindrazana. Atsika diaspora volagnindreo fa atsika andevum-bazaha, atsika tia tanindrazana. Firy raha anagnatsika ao a Madagasikara. Or ke ireo ndraiky mangalatra a Madagasikara mandeha hividy ivelany. Azovy tia tanindrazana amitsika roa mivolagna atsika io. Firy milliards tapenareo sur internet nalefa ny diaspora à Madagascar en 2024. Il y a 423 millions de dollars. Milliards de dollars. Asnaro, diaspora erantane, tu vois, au Canada, au Belgique, au Rajab, même Vlangzing, mise areki, niveau association, ambilanaro association, tranquille. Iro, exemple, ça je fais ma vous mangan association. Mavozy magnano association fa izy koa fa hitan'ny fanjakana fa ampitsika vola association ity direct ampidirindreo olondreo agny. Olondreo fotiny exemple izy io misy association na 5 millions d'euros fo io fa nalefandreo olo agny amin'ny tanàna io tsy tonga eto fa direct reo fa nandeha nizaha karakory nazahoandreo 5 millions io idiran'ny fanjakana mila mandalo zay agnatan'Anarivo. Zay volagno bientôt anareo magnano mariage amin'ny vadinareo mila mangataka autorisation Antananarivo. Mandeha mila vadinareo nareo mila mangataka autorisation Antananarivo. Am club 48 tsy Antananarivo jiaby ka. Bien je dois bien formuler ça. Tsy Antananarivo jiaby volagno fotiny maro Antananarivo koa victime am raha mandalo a Madagasikara. Teo Antananarivo fo mihetsiky, Antananarivo fo mihetsiky jeudi zay mbo miambigny anareo surtout région Dianasava io atsika io tegna voa fotiny amitsika ao tsy haiko atiavandreo amitsika ao boka tsy haiko ary amitsika ao idiram-bola be cacao, café, lauk, la vanille raha jiaby idiram-bola jusqu'à somaro andeha idirany mamra vatomanga azonareo zay jusqu'à somaro fa eny fa idiram-bola za ko wawa zafady wawa bloqué no hely somaro am tongo ty bloqué no hely fo izy raha tsara nataonao fa hitan'olo tsara izy andeha idiranao jusqu'à la banany nandeha nivolona ataova Maurice edy Nosibe tsy Maurice Nosibe enao nosy maventy Nosibe io tsy Maurice Diego tsy Miami Diego io tsisy Côte d'Azur zegny en France tany misy raha zegny soit aux États-Unis anareo mangalataka fa tsisy raha vitanareo amizay vita mivava boka zo ino raha tsara natao nanjirajoely fitondragna ty volanko aminareo tsary nisy olo boka navoavaly zegny ino raha tsara natao nanjirajoely ty tsy namony vahoaka malagasy erany Madagasikara que ce soit Antananarivo que ce soit Tuléar erany Madagasikara volanko zegny tourisme tokony sokafy or ke atsika voalohany amin'ny tourisme même atsika mijaly mbola maro folo avy ao voilà bon ambelako anareo fa misy olo mikeky za arriva koa za magnano vidéo normalement misy nouvelle tsara atsika io baka misy nouvelle tsara direct publieko io nouvelle tsika besa zavanareo fo baka zay volanko anareo matokisa za fo anareo matokisa za fa za ty tany misy za ty raha mandalo jiaby a Madagasikara eko tsy za eko mangataka nouvelle aby io mandeha aminaka ireo milomay mandeha aminaka roa agny mbola mialamboetsy karakory atsika fa mahay raha jiaby mandalo bon à tout à l'heure